Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data, it's fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. Bari bii wo ke n kontaan baata le. Bari i naata le puru ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanta le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaan de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ puru i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ, ndiŋ, ndiŋ. Aduŋ biriŋ i te looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti? Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuu ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ buka simentoolu, keɲoo, babaroolu, niil, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be alu bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ jaŋ Kerr Fatou Live. Janniŋ m be duŋ na n na kacaa kono, m be a fo la ali ye ko m be alu bee kontoŋ na sankutoo la, happy 2023. Ka duwaa moo bee, moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ miŋ soto 2022, Alamaa ye moo bee, Alamaa ali ye a soto 2023. Minnu ye a loŋ ko i maŋ musoolu soto, Alamaa Ala ye a dii i la. Minnu ye a loŋ ko i ka taa sunkutu ceesoo la banta, Alamaa ye wo fanaŋ bula i ye musoolu futuu. No, bari m be gaaruwaalee la, m be teelindiroo la, so, m be duwaa ke la le, ŋa teelindiroo, no, no, ala, i ye a loŋ miŋ, m be duwaa ke la le, m be teelindiroo. No, i ye duwaa kara kiliŋ ke le. I ye a loŋ duwaa niŋ i ka a ke, i ka fulu le ke. 2022. Kana bii kara kiliŋ, a be dulaa fuloo le. 2022, minnu ye a loŋ ko i maŋ musoo soto, Alamaa Ala ye a dii i la 2023. Aniŋ maaɲankuwo fanaŋ. Minnu ye a loŋ ko i ka bula sunkutundiŋolu nooma, Alamaa Ala ye i kuwolu dindi. Soto la. Soto la, soto la. Minnu lafita maaɲoo. No, no, no. Minnu lafita maaɲoo soto la, Alamaa Ala kana maaɲoo dii i la. 2023. Ala, ɲiŋ 2023. Moo wo moo mu lawyer ti Gambia jaŋ, Alamaa ye maaɲoo soto. Amiin, amiin, amiin. Man ragaluma loolu. I ko di, nte fanaŋ ko di man ragaluma loolu. Maaɲankuwo, i ye a kuwo condamn ne. Maaɲankuwo, maaɲankuwo, ali buka hani wo la de. No, hani. I ko kiilaa ko ɲaadi, kiilaa ko ɲaadi, i ko musu naani. Musu naani. Salamu alaikum, duwaa saa. Waaye, lam fa, bari nte ka a fo i ye ko man ragaluma loolu. Waaw, xam naa ragaluloo loolu, bari ɲiŋ ka ɲiŋ. Ramatulaay, man ragaluma loolu. Kewo be ɲaala, kewo be ɲaala, faariŋ tep. Yela ka maaɲoo laa doroŋ. Doo ye taa sii jana. Man duwaa, doo ye taa sii jana. Bada kunko. Ite janniŋ m be wo fo la, nte le duwaa la. Kana programme wo tiɲaa kasa. Nte le duwaa la ite, Alamaa Ala ye i so musoo la. Amiin yaa Rabbi, amiin, mule. Ntolu maŋ a kalamuta, niŋ a be i bulu, ntolu maŋ a kalamuta. Buwa, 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 buwa. Nte maŋ a kalamuta. Ite maŋ a kalamuta. So, n kontaanita baake le. Ok, ite buka moo seedeyaa. Nte maŋ a kalamuta. Maŋ a kalamuta. Nte fanaŋ maŋ a kalamuta de. Ŋa a loŋ Buba taa wo, ŋa wo kalamuta le, bari ite wo taa. M maŋ wo kalamuta de. Buba taa, ite taa m maŋ wo kalamuta, Buba taa ŋa wo kalamuta. Thank you very much. Ŋa a loŋ. Bacilol le ti. So, i ye a je, so, m be duwaa la Alhaji, muŋ ka Alhaji Bora na moo bii, i ye a je le, n dalita to. Bora la kuwo tu jee. Bora tu jee. I ye a loŋ a be jiibee kaŋ ne, Bora la kuwo tu jee, m buka haaɲi ka a la kuwo maa. A la kuwo tu jee bii wo. Baax na daal, Bora n duwaata a ye le fo saayiŋ silaŋ m bataata duwaa la. 2023 mu a la saŋo. Haa, bari ɲiŋ saŋo, ɲiŋ saŋo janniŋ wo be baŋ na, niŋ Bora wo musoo futuu, aniŋ ɲoŋ la, Amadu ŋa de, hani Landi. Landi maŋ musoo ɲini. Hani Landi too fo le. Ite la too fo ɲaa. Ko m be a fo la Fati ko Landi. So, m be Alhaji Bora. Charles. I maŋ a je Mburu Jaari ɲimoo la, Charles. A bula rek, Bacilo Live. Mustapha Dindiŋo. Mustapha Dindiŋo. Aniŋ Mustapha wo mu dindiŋolu ti foloo. Ramatulaay faŋo futuu. Mustapha Dindiŋo. Ramatulaay be jaŋ, Fatou Silla be jaŋ, bee maŋ taa. Fatou Silla ɲolu, m be duwaa la i bee. Alamaa na tiimoo bee, this year. Kay Alamaa ye a ke moo bee la year ti. Amiina. Bacilol siyaata. Moo bee lafita miŋ wo miŋ na, i bee ye a soto. Amiina. So, Alhaji, janniŋ m be duŋ na Buba na kacaa kono, n ka lafi ka ɲiŋ fo le all the time, na sponsor fanaŋ, m be tuloo ke tentu le ka i jayi. Yeah, yeah, programme ite le ye a faasayaa baŋ. Yeah. Miŋ ye a faasayaa baŋ, but exactly. Kabiriŋ ntolu Kerr Fatou ŋa start hani saayiŋ, na sponsor i be bulariŋ n nooma rek. I be a kata kaŋ doroŋ, ntolu futata daa wo daa, ntolu fanaŋ ka n na katoo ke le, niŋ n na staffolu ŋa try le 100%, bari n futata ɲiŋ temboo miŋ to, itolu fanaŋ ye a contribute baake le, m be a fo la i bee. Ke buka jiyo miŋ fanaŋ ye fenke. Jiyo kayanta. Ŋa appreciate baake le, i bulata n nooma ɲaameŋ fo. Sponsor. Ɲiŋ nte ŋa a miira ɲiŋ, ŋa a miira ɲiŋ a buka juice fanaŋ miŋ. Ɲiŋ sponsor, sponsor, ali tolu le naati ali la programme o la. Ŋa feŋ wo feŋ ke jaŋ, ali be a to la. Nte niŋ politician olu le ka kele, ali ye naati jaŋ. So, saayiŋ ali la feŋ ke, ali be muɲa la. Aniŋ bii wo kaŋ be muɲa la, nte feŋ fo la. So, ite minete Lamin Fati. So, n kontaanita baake le. Ɲiŋ sankutoo, m be moo bee tentu la, m be moo bee fanaŋ kontoŋ na, n na fansolu fanaŋ, diaspora, aniŋ Gambia la jaŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko rek i ka i la time bula jee, niŋ tala 4 siita, i be kaŋ na ɲiŋ baadiŋyaa kacaa foloo. Aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko fanaŋ, a ye nene i la naafuloo dundi, niŋ n ko naafuloo ka i la style ka a kii naŋ niŋ i be baadiŋyaa kacaa jiibee la, just pour ka baadiŋyaa kacaa tiimoo, pour ka n support, itelu fanaŋ m be a fo la i ye ko wa ŋa appreciate baa baake le. Koŋ ka a ke ɲaameŋ doroŋ, kacaa kummaayaariŋ baa, bii fanaŋ m be wo le naafee la, bari bii gajigoo be jaŋ ne, bii baadiŋyaa kacaa tiimoo kono bii a daa be jaŋ ne, bii a maŋ tara politique kacaa de. So, Lamin Fati fanaŋ maŋ tara kutubundaa la de, bari bii jaŋ be diyaa la le, bii daal, bii ŋa 2023, ŋa a yeleendi ɲoo la, Lamin Fati be jaŋ, Buba Gajigoo be jaŋ. So, ɲiŋ kacaa daal, a be diyaa la baake le, a be interesting la baake le. So, ala ŋa i fanaŋ bula i niŋ juubindilaa la ɲoo kontoŋ, Buba Gajigo. Thank you very much, Kasa. Ŋa moolu bee tentu ka i jayi baake, moolu miŋ ye a loŋ ko wo le be baadiŋyaa kacaa jiibee kaŋ. Ko Kasa ye a fo ɲaameŋ doroŋ, saŋo ɲiŋ banta le, Kerr Fatou noomalaalu bee, ŋa i bee tentu ka i jayi baake, because n te i joo noo la. sponsorlu, n ye tentu ke jayi baake. Kerifatu dookuulaalu melu ka tara n kooma ka ɲiŋ kuwolu bee ke, Charles wolu, moo bee ŋa i bee tentu ke i jayi baake. Kasa, a ye duwaa kummaalu le ke jaŋ. Alamaa m be a fo la, Alamaa duwaalu bee jaabi, n fanaŋ ye miŋ fo, Alamaa a bee. No, Alamaa Ala kana a bee jaabi de. Alamaa Ala ye a bee jaabi. Alamaa Ala kana a bee. So, m be a fo la le ko ali bisimilaahi, 2022 keta saŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko definitely. I think, Kerifatu la ɲiŋ programme miŋ keta Baadiŋyaa Kacaa ti, a ye moo jamaa le jelendi, a ye moo jamaa le kontaandi. You know, a ye feŋ jamaa jamaa baalu le lafaa moo jamaalu kaŋ. Aniŋ n na programmeolu bee. Wo le ye a tinna, moolu minnu ka n nooma nte joo noo la, m be a fo la just, ali a baraka baake, ali ka n nooma ɲaameŋ. Ali a baraka baake, ali ka comment ɲaameŋ. Ali a baraka baake, everything miŋ ye a loŋ ko ali be wo le ke kaŋ puru Kerifatu ye ke, you know, number one ti. M be a fo la ali a baraka baake. Bii duŋ programme be duu la le, because i ye n naati ɲiŋ programme to le, nte niŋ ɲiŋ moo fuloolu bee buka beŋ. So, ali feŋ jamaa expect ɲaato, ɲiŋ programme. Mbe nte sana fo, nte faŋ ka paso juubee niŋ m bi taa. Ni Ala, ni Ala, ko i ye a je le n ka meŋ fo. Anduŋ a ye donto la, a maŋ meŋ fo, so. I ye understand. N ka taa party miŋ na nte le. But nte hani n kana futa wo to, m be futa. Ali ali ɲaa kasa. Ali ali ɲaa kasa la. It's okay. I ye a loŋ ne, jaŋ kulloo jamaa le waaɲaata, 2022 feŋ jamaa le keta. Moo jamaa le ka change siloo kaŋ jaŋ. I ye understand? Siloo kaŋ jaŋ, moo jamaa le ka change. Nte be silaŋ na, Ala be je, kuloolu be la taabuloo kaŋ. Kasa, a baraka baake. Janniŋ i be ite la motoo saŋ na, janniŋ i be motoo saŋ na ite. Bari kulloo jamaa le be ɲaato. Hey, yaa boy. Motoo, janniŋ i be feŋ ko. Kasa. Yaa, mo ɲaa, i ye motoo saŋ n ye le, kirip karap, n na caaboo fele, n ko hey. Nte Range Rover le landi. Ay na. I ye a sambi de. I ye a sambi de. Gela wani kate tara tonto i buloo le to. Jole. Taxi. Mbaa runga. No. Runga be. Leaf ɲinoo. A ka Leaf ɲinoo, a wo, ite. A baraka baake, kaaji ko, ŋa tentu baake ŋa jayi, waatoo miŋ taa kafumaa jaŋ bii doroŋ. Comme i ye a fo ɲaameŋ, ŋa Kerifatu dookuulaalu bee tentu ŋa i jayi, aniŋ sponsor minnu fanaŋ ye a loŋ ko i ka Kerifatu faasaa ka i bambu. Nte joo noo la, moolu le miŋ ye a loŋ ko n ye a je i be naa Kerifatu jaŋ. N na dookuu kendoo, n na katakuwo miŋ be bankoo kaŋ jaŋ. Moo bee tentu ŋa i jayi. Kasa Baadiŋyaa Kacaa, moo jumaa nafaa, waatoo baa nte faŋo ŋa a juubee le, n ka seewoo le, m be seewooriŋ, m be kandila, m be kontaani ɲoŋ kaŋ, m be korifa ɲoŋ ye. Duŋ Baadiŋyaa Kacaa ti. Wo to ŋa moo bee tentu ŋa i jayi, m be ke juubeeroo la, minnu ye a loŋ m naa juubee koteŋ fanaŋ. Bari Kasa, kaaji ko a faasaa jaama ɲaato platform to jaŋ. M be siiriŋ Ada Bula siidoo kaŋ. Ŋa a la kulloo la siyaata m bulu le de. Niŋ a maŋ tenkuŋ doroŋ m be kasoo soto platform to jaŋ. Aduŋ m be live le. Tenkuŋ de. Aduŋ m be live le. 2022 kulloo. Ok. Kasa, comme i ye topic ko ɲaadi bii, m be bula i ye fuloo dayele. I ye a samba buka kaŋ doroŋ. Bari bii n doroŋ feŋ ko ti, n doroŋ mansa keti jaŋ. M be siiriŋ Ada Bula siidoo kaŋ teŋ. Niŋ m be fuloo fili, i ye a dii Buuba la, a ye a samba naŋ kaŋ. Kaŋ. Ŋa a dayele. Ali order pass. Ŋa order pass. No problem. Woto ali ŋa taa. I ye a loŋ serious le baadi. 2023. N ko no problem. 2023 dunta le. 2022. Nte la the best moment. N ka miŋ enjoy jaŋ baake. Moo wo moo be a taa fo. Niŋ kontoŋo naata, Kasa le ka foloo sii. No, n lafita wo ye faliŋ. Kasa jumaa? Kasa jee le be Kerifatu. Abulayi la musoo, miŋ be jaŋ. Abulayi la musoo. Kasa jumaa? Ate le foloo ka. Nte la domoroo maŋ siyaa. Ate le ka boloo. Nte la domoroo maŋ siyaa. Nte, niŋ nte daa saamata. Niŋ nte daa saamata, m buka kontoŋ, n ka sii mane rek, n ka kontoŋ, n ka tubaale. We want to change some things. Kana foloo futa kontoŋo to, ka booloo yele, kana labaŋ. I ye a loŋ serious bi, i ye a loŋ serious. So these are, n lafita some reforms le ke la puru n na fansolu fanaŋ ye a loŋ miŋ be keeriŋ jaŋ. N lafita wo reform la le. Yeah, n lafita wo reform la le Kerifatu saayiŋ teŋ. Because kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko n lafita a faliŋ na le saayiŋ. You understand? So, wo le be keeriŋ, Kasa, you should reform that. Ite lafita muŋ ne ye faliŋ, Lamfati? Yeah, nte faŋo miŋ ye faliŋ doroŋ. Nte wo kana moyi la. Kontoŋo ye naa waatoo la. Kontoŋo ka tara baake wo la doo. A kana tara naa, nte duŋ kono, i la konko, nte maa konko ɲaa. Kayadu. Kontoŋo ka la mee. Okay, all right. Lete niŋ keemaa kontoŋo maŋ ke faati, nte m be miŋ ke la nuŋ jaŋ bii. Bii doo a banta le. M be miŋ ke la nuŋ jaŋ bii. Bari, m be ɲiŋ kuwo tu la jee. Niŋ ko m be faati kunankoolu maa la. No, niŋ ko m be faati kunankoolu maa la, m be tiɲaaroo ke la. So, m be tu rek, n kana faati kunankoolu maa. So, n kana faati kunankoolu maa. Ali a baraka baake, Buuba Gajigo aniŋ Lamin Fati. Ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ ŋa duŋ n na kacaa kono saayiŋ. Ɲiŋ fanaŋ ka programme diyandi le ka ɲoo jelendi. So, Alhaji Bora, bii ŋa kacaa miŋ naafee Buuba, moo le n taamalaa ti. Kana i be Bora fo la doroŋ. No. Alhaji Lamin Fati. Alhaji Lamin. I ye a loŋ ko niŋ n be jaŋ Saturday, n be siiriŋ. Buba Gaji ko le be siiriŋ. A ka tara, you know, a ka bora a ka tara siiriŋ. Yaa, n na moo le mu, n na moo le mu. Ali buka beŋ. Hani n buka beŋ. Hani kunuŋ ko doroŋ ŋa a call jee, n na sonkata jaŋ fitiri la, fitiri la, a ye telephone tuloo kono, a meere ko kunuŋ fanaŋ a ye n call, a ye ko bora, ye a loŋ ne n bula. I know, so, Lamin Fati, n be kacaa miŋ na a fo i la, wo le mu taamalaalu ti, ŋa a je le taamalaa jamaa jamaa, i ka i la musoolu bula jaŋ ne i be siiriŋ taamoo dulaa, doolu sanji jamaa, niŋ i taata i ka mee baake le. Musoo doolu be jee, i ye a loŋ musoolu Ala ye n daa le bari n maŋ ke kiliŋ ti. Musoo doolu be jaŋ nak wolu buka a taa noo, doolu be jee duŋ, wolu ka sii le i ye kee ɲiŋ batu fo a ye naa naŋ. You understand? So problem jamaa le be ɲiŋ saatee kono. Taamalaalu fanaŋ, musu futuuriŋ jamaa le be siiriŋ suwolu kono, i ka problem jamaa le soto le. Doolu be jee, hani kodi kuwo, i ye a loŋ taamalaa jamaa le be jee, i meeta taama dulaa le. So, i buka a loŋ Buuba ko saayiŋ Gambia, tooɲaa tooɲaa daa ɲinindiŋo a koleyaata baake le. Niŋ ite ye dimbaayaa bula i la musoo buloo kono jee, ite ye a miira fo nuŋ, back in, let's say, 2017, comme maanoo ka saŋ daamiŋ na hani saayiŋ, wo daa kiliŋo loŋ. So still ite ka wo kodi kiliŋo le kiyaa. Musu doolu be jaŋ ne, wolu ka dankeneyaa le, i ka wuli i ye taa dookuwo la. Bari doolu be jaŋ a ka i dundi tuluŋo kono, a maŋ ke musoo bee ti nak puru ka feŋ soto. So, you understand, taamalaalu fanaŋ ɲanta ka a understand le ko saayiŋ Gambia be nuŋ ɲaameŋ, a maŋ tara nuŋ wo ɲaama saayiŋ, kuwolu falinta baake le. So, bii Alhaji Bora, wo le na topic o ti, ŋa ɲoo so hakkiloo la jee, ŋa Buba Gajigo bisimillaahi. Ŋa Buba Gajigo bisimillaahi, a foloo ye programme o daa yele. Barka baake, Kasa, topic o kummaayaata baake le. I think moo jamaa be problemoolu soto kaŋ ɲiŋ to le. Well, i be a je la le ko, topic le miŋ ye a loŋ ko i be kara fuloolu bee le maa la. Exactly. Because, probably n te taamalaalu dammaa blame noo la about it. Okay. Right. Topic le miŋ ye a loŋ ko a be feŋ jamaa le tiɲaa kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Okay. A be feŋ jamaa le tiɲaa kaŋ faŋo hani bantala. Na fondinkeelu miŋ ye a loŋ ko le be banta, na taamalaalu miŋ ye a loŋ ko le be banta. First, ka musoo futuu ka a tu jaŋ a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata at once. Because nte ka wo le fo jamaa jamaa. One, niŋ i taata fo i be musoo futuu la, anduŋ i ye a loŋ ne ko i ka taama le, it's better niŋ a tara i ye opportunity soto, i ye noo soto, it's better i ye musoo ɲiŋ samba. Maybe wo fanaŋ disadvantage bi jee de, but ɲaa wo ɲaa a keta ɲaa wo ɲaa, I think nte la fenkoo mu wo le ti puru i ye musoo ɲiŋ sika i ye a samba. Because niŋ i maŋ a samba, problemoolu minnu ka naa, wolu le ka siyaa than problemoolu miŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ i ye a tu jaŋ, wolu le ka fenke. So, i be a je la problemoo ka start wo le to. Nte fee kewolu, niŋ i ka taama, niŋ i ye a tara i ye a noo le, i la musoo samba ɲoo la. Niŋ a tara duŋ i maŋ a noo, i si a tu noo jaŋ. But a ɲanta ka ke sartoolu le kaŋ ti. I niŋ i la musoo si ali kacaa. Ali conditionoolu landi. Because a maŋ ke comme like ko i ye miŋ fo dépenseolu dammaa la seeroo aniŋ fenkoolu, kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be futuwo to. Doolu bi jee le ka kodoo soto le a ɲaama. Bari i suulata i ye keemaa la diina wo kodoo faŋo ti, but i maŋ a soto noo. Jamaalu bi jee le a ka i duŋ a tuluŋo la. Because ŋa example jamaa le je jaŋ, miŋ ye a loŋ ko musoolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a bee le soto, i be koridaa to miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, kodoo, i lafita feŋ wo feŋ na i ka a soto le. Bari i ka a je le in tons, i ka naa i keemaalu disappoint le, you know, i ye naa, maybe konoo si i soto noo jee, walla i ye je i niŋ moo, because i maŋ muɲa noo. Most of the time, miŋ ka a ke wo le mu ɲiŋ ti ko, there is no, i niŋ, janniŋ i keemaa ka taama, o niŋ a tara a taata le already a ye futuu. I niŋ a maŋ sartoolu landi miŋ ye a loŋ ko ite si wolu le ke noo. At first, n be musoolu blame la kala kiliŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo jamaalu ye a understand, anuŋ a lonta le Kasa. That is the right thing. Moolu si n baa la kumakaŋo la, but niŋ musoo taata for a certain stage, probably puru ka sii kewo kooma ka koleyaa baake le. No, a buka ke noo. It's practically impossible. A buka ke noo. So, nte fee a fo i keemaa ye janniŋ a ka taama. A explain a ye, this is the thing. Niŋ a tara futuwo maŋ taa noo, futuwo, you know, i ye taa kee doo ɲini, ate fanaŋ ye taa musu doo ɲini, is better. Niŋ ate taamata a si musu doo ɲini noo jee le, ite fanaŋ i si kewo ɲini noo jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be tara la jaŋ. I think it's better. First mistake o faŋo mu wo le ti. Because ite kuwo miŋ ke noo la, niŋ i ye moo guarantee ko i be a ke noo la, niŋ i maŋ a ke, then i ye a maarii tooɲi. N ka wo le fo, n ka naa, doola ko, I'm just starting, n be santo le maa. Bari Buuba ye naa je, bari ŋa a kuntu, a maŋ a la kuntu. A ye dulaa le maa miŋ ye a loŋ a kummaata baake. Nte fanaŋ be dulaa doo maa la, n si musoo fanaŋ maa jee. Ka kewolu fanaŋ maa. N be jamaanoo miŋ kono, i ka musoo fanaŋ, i ka a fo le ko, n be sii noo la le, ŋa i batu. I ka doo je, wo siyo kono, a te sii noo la, a ye a batu, a be a la kuwolu la. I ka na kuma n ka miŋ fo. Yaa ɲiŋ ko be daameŋ, musoo taata fo state, a ye diŋo soto. I ye a tu jaŋ. I ko i si 10 years a ye i batu. Kasa, wo be ke noo la. Exactly. So, n batu ŋa naa fenkoo tenteŋ. Ko i ye a fo ɲaameŋ. So, this is the point n ka miŋ fo. It's impossible. For example, moo be Europe, moo wo moo, a keta moo wo moo ti nak. For example, i maŋ kayitoo soto, hani a tara i ye kayitoo soto. Because ka naa Africa dammaa is expensive. Niŋ i maŋ tara wo dookuwo la puru ka naa even every year puru i ye naa, a si ke noo problemoo ti le. N ka wo le fo i ye. So, saayiŋ, niŋ ite ka taama, aduŋ i ye a loŋ ne ko kat nte te ɲiŋ kewo batu noo la. Niŋ ŋa wo fo a ye, n be wuliyaa le fo ka a ye. Niŋ a be taama kaŋ, niŋ a taata, n be tuluŋo ke la a kooma. A fo a ye ko n te a ke noo la. Simple. Hani i ye a kanu ɲaa wo ɲaa, is better than maloo miŋ be naa i soto la. I have example miŋ ye a loŋ ko, kewo, i futuuta le before a ka taa. Kewo taata back way a dunta. Kabiriŋ a dunta back way, for more than years, a maŋ kayitoo soto. Musoo, a la musoo konomaata a kooma. A la musoo naata konomaa a kooma. A balanta nuŋ miŋ na first time, wo le keta. Because it's obviously kee ti jee, wala a maŋ siyaa miŋ ye a loŋ ko i la musoo be konomaa la i kooma, i ye naa i ye futuwo tenteŋ. I be a bula la le completely. So at first, what about niŋ a tara nuŋ i ye a fo a ye ko, okay, ŋa ɲiŋ futuwo, nte te a ke noo la, ŋa futuwo dandi jaŋ, ŋa taa kee doo ɲini. Ite fanaŋ ye taa musu doo ɲini. But a fele, one, maloo naata i soto le, i ye konoo soto wo to le. Two, wo dindiŋo, jumaa le a faamaa ti, you wouldn't even know. Three, kewo ɲiŋ fanaŋ i naata foo a la. What about i ye foo kiliŋ ke kewo ɲiŋ na, maloo kana i soto jee? I think that is better. Jee kummaayaata baake le. That is the first problem miŋ ye a loŋ ko taamalaalu niŋ i la musoolu teema, i ɲanta sii la le i ye a kacaa, i ye a jiibee at first. The second thing is, niŋ ali taata fo ali agreeta ko, okay, saayiŋ musoo ɲiŋ ko a be sii la le a ye n batu. Kewo fanaŋ agreeta ɲiŋ na. Musoo ɲanta sii noo la le de. And then it is proven. It is proven that musoo te wo ke noo la. Absolutely. It's not possible. I te sii noo la even one day. N maŋ a fo i ye faŋ, even 5 months. No, it's not 2 months. I maŋ solo. Hey, ŋa musoolu je miŋ ye a loŋ ko i dankeneyaata sanji jelu. No, n ka wo le fo i ye, Kasa, listen, listen, let me tell you. Let me tell you. Let me tell you. N bi naa ke wo la faŋ. Ite be a je kaŋ, ite be a taa kaŋ in a feminist perspective. N ka miŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko. Nte ka miŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko. It is proven ko a te sii noo la for 1 year, wo ye a tara a maŋ sola kewo la. That is, wo maŋ possible. Whether a ye a ke le, or a maŋ a ke, but the reality is fo a ye sola kewo la at what time? Yeah, no, that is the reality. Yes. No, n maŋ a fo i maŋ understand n be miŋ fo kaŋ de. N ko, whether a ye a ke le baŋ, a muɲata le for 1 year, or a maŋ muɲa. Another thing, i ka taa doctor yaa le fo a ye ko i ko, i solata kewo la le, wo si i faa noo le. And it kills. A ka moolu faa le. You understand? I don't know whether you understand what I'm saying. Buba, dama example kiliŋ fo i ye. This is true story. Na moo meŋ kabiriŋ 2006, a keemaa taamata. Diŋ kiliŋ ye wo soto. Ko saayiŋ nte ma, a ye dulaa taama bee maa. One doctor ka a ye ko, nte maŋ sola kodoo la de. Miŋ ye promote, i faŋo le ye promote. Musoo couldn't believe. A ye futuwo baŋ, niŋ a ka futuwo baŋ, alifaa ka, a ye neŋ alifaa le. Ka a la futuwo, ɲiŋ futuwo baŋ, nte suŋ na. A maŋ sii de. Bari kabiriŋ a ye futuwo baŋ, a taata futuu kee doo ye. A taata, a ko doctor ye ko, tooɲaa, tooɲaa, i ye miŋ fo n ɲe, wo le ke. Nte meŋ fo i ye mane. And a be kewo maŋ kayitoo soto. Kabiriŋ 2006, saayiŋ ka a diŋo school baŋ. Wo be siiriŋ a be a keemaa batu. Buba ka miŋ fo, exactly wo le keriŋ. A ka miŋ, Buba ka miŋ fo, i be soŋ na Buba ma, a ka miŋ fo. Buba ka miŋ fo, I agree. You understand? Ŋa ne Buba ka miŋ fo tooɲaa loŋ, bari n fanaŋ ka try ka miŋ fo a ye, n ka a je ko niŋ a tara, let's say, okay, Buba, musu 100 loŋ, you understand, 75 wo bee ka sii le ye i kee batu sanji jamaa jamaa. No, okay, loolu naŋ koy ma understand. N koy ma, n ko doolu si sii noo le faŋ, jamaa bi jee le, miŋ ye a loŋ ko i dankeneyaata, because ŋa musoolu loŋ ne miŋ ye a loŋ ko, hani doctorolu taata le i ko i ye ko i suulata ɲiŋ na, anduŋ i keemaa faamata jaŋ for 10 years. Bari i maŋ soŋ i niŋ kee doolu ye laa. I ye a prefer le i ye faa. Because i ye wo fenkoo soto, i ye a prefer le i ye faa than i ye jeenoo ke. You understand? Wo musoolu sotota le. But n ka miŋ fo le mu ɲiŋ ti ko, whether a ye a ke le, or a maŋ a ke, it's obvious that ko a be a need la le. And that is the bottom line. Wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a faliŋ na. The other thing is, kewolu la problemoo doolu mu miŋ ti i niŋ i la musoolu teema. Janniŋ n be futa la kodi kuu problemoo ko i ye miŋ fo ɲaa, wo le mu ɲiŋ ti ko. I ɲanta i tuloo le soki la. Let them talk to their, i futuu ɲoo le, i diyaamu ye direct. You see, niŋ i ye moo futuu, the first thing is to trust the person. The first thing is to trust the person. Definitely, that's true. But i ye sister soto suwo kono miŋ be i call la. I la musoo a fintita le. I la musoo a taata duraa kaari le. I la musoo a buka sii. I la musoo be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. So ite maŋ a loŋ exactly i la musoo taata muŋ ne la. Because nte ka wo le fo. Nte, for example, nte la futuo is very easy. I maŋ ɲaŋ na puru ka sara nte faŋo la, puru ka a fo n ye ko i kara. Niŋ i ye haajoo soto miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la, nte ka haajoo soto ɲaa, you can go and do it. I ɲanta taa le i ye i la haajoolu ke, right? I maŋ a loŋ i la musoo taata. N maŋ a fo fanaŋ ko moo kana sara keemaa la, niŋ a ka finti. Very, very important. Niŋ i ka finti, sara i keemaa la, i ye a fo a ye ko, okay, ka taa ɲin. As far as ate le ye i futuu. Kewo doo ɲini be sara wo la. Kewo doo ɲini be sara wo la, masiiboo ti. Bari fo kewolu maŋ ɲaŋ na sara la baŋ? No, no, n maŋ wo fo. But then traditionally, moo le miŋ tara. Tradition, ŋa miŋ tara n koto. Ŋa miŋ tara, wo le miŋ ti ko. Okay, n be finti kaŋ ne n kara. But at least wo faŋo be change kaŋ ne, because jamaalu bi jee, n ka kewolu je le, hani i leta dookuwo la, waati doo le ka i la musoo call le, bii nte jii noo la juuna. Kewo doo buka hayi de soko de. But no, but wo ke hayi bala. That is respect. That is respect. Baalu wa fila doo be Latrikunda. No, that, I like that guy because that is respect. Ali, baalu wa fila doo be Latrikunda. Kee wo kee miŋ ye a loŋ ko i la suwo maŋ tara diyaariŋ, i ka taa wo le. I ka fenkoo le. Niŋ i ye a loŋ ko niŋ n futata wo to, bii n ka taa laa ɲaa kiliŋ ne, i ka futa wo le to. But at least, Hamba, jaka ba te, ba, ba, niŋ moo, niŋ ko ka taa sini je. Pajero le ka loo. Sokoro maŋ tara diyaariŋ de. But I mean, that is changing now. Niŋ i ye a jiibee saayiŋ wo be change kaŋ ne. Musoolu ka, kewolu hani i ka le, most of the time niŋ i ka le, i ka i la musoo call le. Bii n be. Yeah, that's respect. Okay, it's normal. And that is respect, and that is very fine. That's normal. So, but then the point here is, taamalaa ɲanta miŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲanta laa la i la musoo la le. Yeah. Niŋ kaari, niŋ nte be taama dulaa, moo ye n call ko n ɲe i la musoo ye ɲiŋ ne ke, n be a fo la a ye ko, kaari, Lamin Fati ko i ye ɲiŋ ne ke. You understand? Let them address it because itolu le be futuu jamaalu tiɲaa kaŋ, nte fee. Futuu jamaalu, family members, minnu ye a loŋ ko there is a long distance relationship, itolu le be a tiɲaa kaŋ. Whether i family member lem, fo i la friend lem, fo i doomaa lem, fo muŋ ne, itolu le be ɲiŋ futuu jamaalu tiɲaa kaŋ. You see, moo la futuo to, i la business o maŋ tara jee. If you don't advise them, you don't have any business pour ka intervene moo la futuo to. Anduŋ, wo le be moo jamaa la batandi kaŋ Gambia bankoo kaŋ. You know, ka duŋ wandi problemoo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la problemoo ti. That is it. Wo maŋ ke i la problemoo. That is not a problem. I can remember there was one time. I just want to say this because moolu ɲanta ɲiŋ understand na le. Puru i ye a loŋ ko kaari niŋ kaari ye problemoo soto, it's not your problem. There was a time. At the time, n na parents olu be provinces. Moolu maŋ naati nuŋ jaŋ foloo. Kabiriŋ n taata, i ye a loŋ i ka ɲiŋ saatee kono, waati doolu koridaa fula ka problemoo soto le. We went, niŋ n taata nuŋ saloo la, i ka a fo n ye le ko, n ka saatee bee le round, n ka futa every koridaa la, you know, puru ka i kontoŋ, because that is a norm, you know. Yeah. Kaari diŋo naata le and all that. N naata le se, n na dad ko n ye ko, koridaa kaari, ali kana futa wo to de. You understand? N ko a ye muŋ ne keta? A explain ko, ate niŋ wo le ye problemoo soto. N ko a ye, but that is not my problem. Wo maŋ ke nte la problemoo ti. Niŋ ite niŋ a ye problemoo soto, it's your personal problem. Ate be nte jiibee kaŋ ko, I am comme ɲaamaatoo le ti. But that is the reality. All right? Niŋ nte niŋ n na dad niŋ moo ye problemoo soto, or Lamin Fati niŋ moo ye problemoo soto, it's not my problem. Yeah, that's true. I can only advise both of them, you know, to come puru i si diyaa. But that is not my problem. And that is it. Musoo niŋ kewo la problemoo, what you can do is a try i ye diyaamu miŋ ye a loŋ ko a be i diyandi la. But then, a maŋ ke ko i be kewo call la, i la musoo be teŋ ne, a be teŋ ne, maybe faŋ musoo faŋo be feŋolu le soto kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara a soto kaŋ. O a ye kasaa la ɲiŋ mee siifaa le soto, ite maŋ a soto. I ye a keemaa call. I la musoo be tuluŋ kenseŋolu la jaŋ. A be teŋ ne. So wolu le ye futuu jamaalu tiɲaa. Futuu jamaalu. And people listen, kewolu fanaŋ ka i la moyi ɲiniŋ na le. I ye ɲiŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne ke. Fo i maŋ a loŋ, ŋa a loŋ ne i be miŋ na Gambia. Camera te i bulu Gambia jaŋ. Moolu le ka a fo. Niŋ i ye feŋ wo feŋ ke suwo kono. Ko nte faŋ ŋa moo doo loŋ, hani a loota koridaa bundaa to. I si a fo a ye, i si a keemaa kumandi, koɲoo kandi, i ye a fo a ye ko, i la musoo fele, a ye kurutoolu duŋ, a ye ɲiŋ duŋ, a ka a la musoo call. I ye ɲiŋ ne duŋ, i ye ɲiŋ ne duŋ, i ka taa muntoo le, i fele i la motoo tambita jee, i ka taa muntoo le. You know, those kind of things. Taamalaa ŋanta ke tuloo soroŋ ne. Taamalaa ko musoo kiiliyaa banta, jana. And the family. I ke fana batandi. And family. Niŋ musoo be miŋ ke la, a be a ke la le. Aduŋ, n kana kasa, n kana, family miŋ ye a loŋ ko be suo kono fana. Baari musoolu aniŋ naaɲoolu. Niŋ kaa niŋ a musoo futuwo la, Kasa ye pare tumoo la, a ye pare, a be ɲaada funta ka taa dookuwo la. Waatoo bada ke pare ka a fo le, he? Saayiŋ Buba la musoo ke pare siifaa ke saayiŋ. Saayiŋ a naafuloo bee ka naa a la musoo le yaa. Ite maŋ ko musoo kodoo ka bondi mintoo, i ka a ke a ye. I ka a je like, i ye a keemaa la, i ka moo je like, kewo ka musoo kanu baake. A bari hani a diyaa musoo la, a ka bee ke a ye. I ka a je, i kana futuwo baŋ. Because baari musoo niŋ naaɲoo be suo kono. Because wo ye pare ɲaadii de, wo le maŋ dii ite le, i ka a miira ko kewo naafuloo, a ka naa Kasa le yaa. A ye a tara ko, fo on ko la dookuwo meŋ na, a ka wo fenke. Billahi, wala nte ka musoo doo je miŋ ye a loŋ ko i keemaa naafuloo, i maŋ suulaa. I ka a fo keemaa ko, a keemaa niŋ faamaa, wo ye a ke moo le suo kono. I be a ke nte. Bari i ka a je ko moo ye pare, comme ite bibi, ite dookuwo, ite ka pare miŋ ke de. Niŋ doo maŋ a fo le, la ilaha, n faŋ na musoo ka pare siifaa ke. A la kodoo bee ka naa ke musoo le yaa. Ite maŋ ko miŋ na, Buba duma yoro ne ba. Like, i ka moo je, like, musoo futuwo baŋ, a sawote, because i ka miŋ ke suo kono jee, wo le buka diyaa a ye. A be keriŋ ne. A be keriŋ. Tawo la, tawo la, i se ke du baake. I se hakkiloo, because Buba ko, ŋa musoo tonte wala bii, a ye pare de. I ye a kole wa, musoo, hey. I ka taa muntoo. Musoo fata fela, fela de. Musoo fata fela, fela de. I buka musoo kiiliyaa de. Niŋ i maŋ laa a banta. Ko hani diŋo faŋo. No, no, no. Musoo niŋ kewo bee le. Musoo, niŋ a pareeta feeyaa la, a be a ke la le, i te a kalamuta. Kewo fanaŋ the same thing. Exactly. Wo le ye a tinna a maŋ feŋ ke. So, m be miŋ na. I ye parentsolu je le, miŋ ye a loŋ ko wolu le be suo kono. I diŋo. Ite le ye a wuluu. Maybe ɲiŋ reporting, nte n ka moolu le blame minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia banta. Because you should trust your wife, miŋ ye a loŋ ko i le tuta jaŋ. But then, parentsolu fanaŋ, they have one problem. Miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a bula la. Niŋ i diŋo ye moo futuu, a la responsibility le mu. Diinoo, because ntolu na society everything ka diinoo le tambindi. So, jaŋ fanaŋ ŋa diinoo tambindi baŋ. Because niŋ moo ye moo futuu, i la responsibility le mu puru a soolata miŋ na puru i ye wo ke a ye. Yes. But parents doolu bi jee le, Lamfati ye a maa le. Parents doolu bi jee le, niŋ i ye musoo je a start ka ɲiŋ buy expensive ganilaalu niŋ fenkoolu, i ka a meŋ diŋo la kodoo be a kaŋ ne. Ite maŋ a loŋ faŋ kodoo ɲiŋ ka bo muntoo. And hani a tara nuŋ faŋ, i diŋo le ka wo ke a ye. Musoo ɲiŋ ye a deserve le. Imagine, i ye taa to in entire compound. Buba. Ite ye bo i la wuluulaalu bulu. I ye bo i la sisterlu bulu. I kuluuta daameŋ. I niŋ moolu minnu dalita. I la friendsolu. I ye i bondi jee, i ye naati moo bulu miŋ ye a loŋ ko probably waati doolu faŋ i maŋ a loŋ. Buba, i la moo. I naata jee wo dammaa le kamma. Kasa, nte ka musoo futuu. But parentsolu, they don't understand. I ka miŋ fo jameŋ kono. I be a samba noo la baŋ? I be a fete fo noo la baŋ? I be a kuloo ko kila baŋ? A ye faale kuloo fo jameŋ kono. Silaŋ ɲaatonko ye kuloo fo a ye. A fele m be n diŋo dii la. A be a domo noo la kiliŋ baŋ? A be a fete fo noo la kiliŋ baŋ? A be kuu kila noo baŋ? I kuloo fo jee. Haa, i ka a fo haa, a be a kila ye. I ka musoo dii la futuwo faŋ, niŋ kewo faŋ, niŋ musoo ko a ye ko, n kotoo, a so bii be jaŋ ne, ko naa maa, niŋ nte maŋ a dii, jumaa be a dii la? Niŋ a ko i ko ɲiŋ saŋ, niŋ maŋ a dii, nte fee hani i la musoo be dookuwo la faŋ, i ɲanta a dii la. Hani a be dookuwo la. N kotoo fele miŋ ye a loŋ ko Ablaye, a be dookuwo ɲaa, niŋ musoo ko a ye ko, n ko sota da ka a ke a ye ne. A si a fo noo ko a kotoo be a bulu le. Yoo, barrister. Futuu kuwo kono. N kotoo loŋ. A ka a ke ne. Hey, ŋa a fo i ye ko ite, i ye a loŋ ite n ka a fo i ye, Lamfati, ite niŋ Bora, futuu kuwo kono, futuu kuwo kono. Ite niŋ Bora, futuu kuwo kono, niŋ m be futuu kuwo discuss la rek. A faŋ ko a ko nte faara faaroo le, nte la feeri maa ti, a ko nte la feeri faara faaroo be la futuwo banta le. Ke futuu kuwo understand de. Ke kuwo understand baake. No, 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 come on. We are living in a society. Exactly. Exactly. We are living in a society. We are seeing things. You understand? Mbe maaɲoo buwo de, mbe maaɲoo buwo de. Maaɲoo buwo. Ka wo jii de, kene baata de. Kabiriŋ ŋa duwaa ke ko Ala ma maaɲoo karaŋ ka mo amino buta. Naa di jet, naa kiiti be a maŋ ke ɲaara, kiiti be amino moo buta. Alo, amino muto ko le. I ka kala kuu jamaa futuu, i ye miŋ fo moo ye jameŋo kono. Aniŋ ka sii de. Hey. I ka a moyi le tindi, bari i maŋ kuu jamaa loŋ. I ka a moyi le, a be a fete bondo la. A be drive ha. I ka a baka dange. No, bari Buba ye miŋ fo tooɲaa loŋ nak, a maŋ easy. Musu jamaalu be ɲiŋ society kono saayiŋ. I ka futuu buŋo, futuwolu kono, i ka problème jamaa le soto jee. Comme m be ɲiŋ miŋ fo kaŋ doroŋ, i ka a je le, Niŋ i be futuwo la suwo kono, a buka kontaani faŋo, musoo ɲiŋ de, saayiŋ i ka tara suwo faŋo kono. Hani i pareeta i la dookuwo le ke, i ka duŋ i la buŋo kono le. Yeah. I buka happy, you know, i bi taa musoo la, hani i ye tabiroo ke, i be a fo la i tabiroo maŋ diyaa, you know, i dammaa bi jee, futuwo maŋ ke comme ite, i mu joŋo le ti wo suwo kono, no. Futuwo, i ɲanta ka naa le. Moo maŋ a fo i ye i keemaa topatoo, i ye i keemaa la moolu, i ye i topatoo, wo ŋa wo tara le, wo ɲanta ka wo ke le. Bari futuwo fanaŋ miŋ ti, a maŋ ke niŋ i taata suwo kono, i ɲanta stress la le, i ɲanta ka i ke joŋo le ti, dookuwo bee ite le ɲanta ka a ke. A maŋ ɲaŋ na ke wo ɲaama. Just because i naata le. Exactly. Bari saayiŋ ka bita musu jamaalu fanaŋ je futuwolu kono, wolu fanaŋ, i buka i diŋolu la. I ye tiɲaari jamaa le ke. I buka i diŋolu la musoolu, i buka i muta ko i faŋolu diŋolu. Haa, n konte ko, haa, n konte ko, be kala diyaa la, be kala diyaa la. Haa, n ka wo le fo i ye, i buka i diŋolu muta, i buka, bari nte ka miŋ fo i ye, Buuba, n ko i ye ko, i ye niŋ problemoo je suwo kono, baamaa le ye a tinna, because niŋ i ye nte fee naŋ suwo kono bii, nte ŋa m bita musu tara jee, i ye nte muta ko i diŋo. Ko miŋ ye a loŋ ko i ye a wuluu. Muŋ na nte 1 minute, nte be loo la le noo pour que ite disrespect baŋ? No. N te a je la i ɲaato faŋo, because n fanaŋ be a fo la le, ɲiŋ wo de, a ye m muta le ko a baamaa. N te haaɲi la kuu be kuu to faŋ ka a ke a la. N te haaɲi la wo la. Kasa, nte ka miŋ fo, i si niŋ musoolu ye ɲoo muta, i la problemoo be baŋ na le. Exactly. Because i be a je la le, niŋ moo bota koridaa to, a ka taa koridaa miŋ to, a ka taa musoo le tara jee, most of the times. I wuluulaa kewo le je le, i buka involve ɲiŋ problemoo to. Most of the time. Most of the time. I buka, but then niŋ musoo bota wandi koridaa to, a naata i tara koridaa to, ite fanaŋ mu musoo le ti, i ye a muta ko i ɲanta a muta la ɲaameŋ. Problemu jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be baŋ na le. Wuluulaalu ɲanta understand na le ko i diŋo la responsibility le mu. Hani a tara every day i ka 1 million ne taa ka a dii i la musoo la. I la responsibility le. Moo maŋ a fo i kana feŋ ke i la wuluulaa ye de. But then, i la musoo la responsibility pour ka a ke a maŋ ke tiɲaaroo ti. I ɲanta wo understand na le. Niŋ i la musoo le musoolu tu suwo kono, i ye a try i ye i muta. You understand? Hani a tara i maŋ tara feŋ soto kaŋ, let them try and support them. Bari waati doolu i ka miŋ ke, i ka i diŋolu le call. Ite, i ka miŋ ke i la musoo ye, a ka a bee kii a baamaa le, nte fele jaŋ. You know, Kasa, wandi kodoo muŋ na, no, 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 wandi kodoo, for example, niŋ nte ŋa kodoo dii n na musoo la, a ye a dii a baamaa la. That is not my business, because nte ŋa a dii ate le la. A la, it's my responsibility. A la kodoo le mu already. A ye a dii moo wo moo la, it's not your business. Understand? Diyaamu i diŋo ye, ite lafita miŋ soto la a bulu, a daani wo la a ye wo dii i la. But a be miŋ dii kaŋ a la musoo la, that is absolutely not your business. These are some of the things miŋ ye a loŋ ko a ɲanta faliŋ na suwolu le kono. You understand? And also the thing is, the other problem miŋ ye a loŋ ko musoolu ka a soto. Kasa, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye kewo doolu je le. I ka taa le sanji 10. I be wula. I be dookuu kendoo la, moolu maŋ te kajabi kaŋ, i be kuu kendoo le ke kaŋ jee. Because ntolu la bankoo kaŋ jaŋ, niŋ itolu te luŋ, tombi saayiŋ wudaayita le. Ŋa Gambia waafi ŋa taa. Tombi wudaayita. Bari, there are things miŋ ye a loŋ ko they should understand. Waati wo waati problemoo buka ke musoo ti. Ite taa, i ye tara Europe sanji 10, i ye naa. I ye tara jaŋ kari kiliŋ. I la musoo, a maŋ konomaa, i ye muruŋ. I ye taa koteke, i ye sanji 10 ke jee, oo i ye sanji 5 ke jee, i la musoo maŋ konomaa, i ye muruŋ. Family ye diyaamoo start. Ɲiŋ maŋ ke wuluulaa ti. Ɲiŋ buka wuluu. No, seriously. A buka, no, these are problems miŋ ye a loŋ ko they are in the society. Problem le ti miŋ ye a loŋ ko they are society. Yes. And then, i diŋo ka naa le, a buka hani, a buka kari kiliŋ faŋo ke jaŋ. Because a la waatoo maŋ a dii a la pour ka kari kiliŋ faŋo ke jaŋ. Anduŋ musoo la feŋ waatoo le bi jee miŋ ye a loŋ ko i niŋ a si kafu noo probably pour a si konomaa noo daa. Understand? So, but instead of blaming, i diŋolu blame, i ka musoo le blame miŋ ye a loŋ ko le be suwo kono, i ka, haa, ɲiŋ maŋ ke wuluulaa ti, nte ŋa a korosi le nuŋ, kabiriŋ a ka ɲiŋ futuu, ŋa a fayindi a kana futuu. A maŋ ke wuluulaa ti. A buka wuluu, a buka keteŋ. I ka tara suwo kono niŋ i keemaa muruta, i ka i kooma kuma a la fo ite faŋ ka a moyi. Anduŋ ɲiŋ mu problemoo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka musoo je le, niŋ a ka futuu a be ɲiiɲaariŋ, a be santo. A ye duŋ futuwo kono. Within a year, niŋ i ye a je i ka a miira dokoo le mu. A ka tara meseyaariŋ. Ite moo miŋ loŋ nuŋ aniŋ i ka miŋ je is quite different. Because of muŋ ne mu, niŋ ite niŋ moo be siiriŋ ka a fo, haa, nte wo diŋo, a be musu doo ɲiniŋ, ntolu te tara, nte lafita le mamariŋo ŋa a sika m buloo kono. Musoo be siiriŋ. I ka a kooma kuma a la fo a ka a moyi. These are things miŋ ye a loŋ ko a be musoolu disturb kaŋ ne. Anduŋ, wuluulaalu ɲanta i hakkiloolu tu la le. I ye diŋolu soto le miŋ ye a loŋ ko diŋ musoolu, itolu fanaŋ bi taa futuwo la le. Niŋ wandi diŋo naata i kaŋ, a kata i ye a muta ko i diŋo. miŋ ye a loŋ ko i ye wo le wuluu, because i diŋo ka taa le. I think it's very important. Diŋo faŋ, hani a tara faŋ wo le mu. Diŋo, Ala le ka a dii moo la. Moo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i maŋ diŋ soto. But Ala ye kuu doolu dii i la le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ koo ti. A maŋ ke i la harijee ti pour i ye diŋo soto. But moo maŋ ɲaŋ na ka moo blame diŋ sotobaliyaa la. Anduŋ moo maŋ ɲaŋ na ka moo kasindi pour a moyi. I ka wo le ke baake. Exactly. These are things miŋ ye a loŋ ko. Buba, m kuntu, i buka a loŋ faŋo. Sometimes, a buka ke hani musoo faŋo la problème. A buka ke musoo la problème. Sometimes, kewo doolu bi jee le, siisee-maalu le mu. Ka naa le, no, seriously, n ka a bee le fo i ye. Niŋ i pareeta, i ye taa, i ye taa. No. No, n ka a bee le fo i ye. Niŋ i pareeta, ite buka a loŋ miŋ be keeriŋ suutoo, ite wuluu la, i be a fo la, haa, nte diŋo wo nte. Ali sistemoolu faliŋ. Siisee-maalu le. Bari, i ye a loŋ, bari ka wo le. So, ɲiŋ ka, life adi, a kuma ka miŋ fo. A kummaayaata baake le, because ɲiŋ ka musoolu doolu bi jee a ka i batandi le mentally. Maŋ tara caayaŋ noo la. Because ite, hani doolu bi jee, hani i naata futuwo le faŋ, 1 month faŋ. No, Buba faŋ ka miŋ fo, sanjoo faŋ, a siyaata le faŋ. Hani doolu miŋ ye a loŋ ko faŋo, within faŋo, na society faŋo kono, minnu ye a loŋ ko i be jaŋ, Gambia jaŋ faŋo. It's a problem to them. Yeah, yeah. Niŋ i naata futuwo la faŋo, a jiibee, 1 month, 2, 3, a je i maŋ a je i ye foono walla i ye feŋ ke rek. I understand? Anduŋ jaŋ saayiŋ, comme saayiŋ, moolu ka tara ka a fo le ko, haa, niŋ n naata, you know, saayiŋ m be ɲiŋ jamaanoo dindiŋolu le ka a fo le, niŋ n naata, niŋ n naata, m be a enjoy la, ŋa na honeymoon kaŋ feŋ ke. I understand? Bari niŋ doolu naata i ka wo le fo. So saayiŋ niŋ parents be suwo kono, niŋ i ye a je 1, 2, 3 rek, ite maŋ start, i ka a je diyaamoo ka fiti. Haa, ite wo kay, ɲiŋ wo kay la musoo, hani saayiŋ a maŋ jiidi noo, hani saayiŋ a maŋ ke noo teŋ ti, hani saayiŋ a maŋ any sign je, maŋ any sign je. Anduŋ ɲiŋ ka musoolu batandi baake le. Naa le kewolu fanaŋ maa de. Parce que musoolu fanaŋ maa domandiŋ de. Ala both side de fanaŋ. Musoo kewo doo fanaŋ bi jee, i buka musoo forcer futuwo la de. Niŋ i be futu la kewo ye, naa, komi fa sato kummaayaa baata le. Daŋ kodoo be wo taŋo la, kodoo be a wuli le, because a ye funoo minaa le, kodoo minaa. I ko Buba lafita i la, n si i batu noo le. I be Buba batu kaŋ, i be feeyaa la. I ko Buba m be i batu noo le. Kewo doo fanaŋ be, ŋa wo le foloo discuss, and we blame them for that. Wo fanaŋ bi jee, ŋa blame wo le la. Anduŋ, Buba ɲiŋ moo ye a loŋ. A ye tiɲaaroo ke le. Buba. Moo be a loŋ, a ye funoo. Haa, a ye funoo. N taata jamanoo doo kono, n be futuu doo. Alfaa ko i ko. A ye funoo, a ye tiɲaaroo ke le, in fact. Moo be a loŋ tiɲaaroo ke, moo be jeli la. A ko ɲiŋ te jeli kuu ti. I ye moolu la wo case o remember la, iPhone case ɲiŋ. Ŋa a remember la. Aniŋ ntolu ta, ntolu le moo le maakoyi. Ŋa moo le maakoyi. A ye funoo ye moolu bula masiiboo kono. A bula masiiboo kono. A ye funoo. Ite keemaa be taama dulaa. A ye funoo le ye a tinna i niŋ wandi kewo ka taa moteloo to. Fo ke video. Ka a fo a ye ko, n suulata i la waati wo waati niŋ i be laa la le, walla ŋa video ɲiŋ release. A ye funoo. Ɲiŋ a ye funoo ye tiɲaaroolu ke le. A ye funoo ye tiɲaaroolu ke le. Musoolu si hakkiloolu tu. Niŋ i keemaa maŋ miŋ soto, muɲa a kaŋ. I ye daŋ, i ye muɲa a kaŋ. Bari moo ka a fo i ye ko, haa, m be iPhone naati le, ŋa beŋ dulaa. Ɲiŋ moteloolu, ali moteloolu tu jee. Doolu ka kamara le ke. No, he. M be jeloo la bari n ka masiiboo le je. Ali ɲiŋ moteloolu tu jee. Ali ɲiŋ moteloolu tu jee. Ali moteloolu tu jee de. Doolu bi jee i ka kamera le fixa le. I be feŋ ke la, i be ali video la. Saayiŋ i suulata ali la waati wo waati, i be a fo la ali naa wala. Ali motel ko la saayiŋ, moo la saayiŋ donc i ko do jamani ko lo fo. Ali musoo si hakkilu tu kasa. Musoo si hakkilu tu baake kewolu to. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ moo ye a bila, niŋ moo ye a loŋ ɲiŋ. Ɲiŋ iPhone ɲaa niŋ kodoo. A tiɲaa, a tiɲaa. Ali ali hakkiloo tu jee. Kasa. To the topic. I ye feŋ fo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. I ko taamalaalu, jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i bi jee, keemaalu bi jaŋ, sorry, i la musoolu bi jaŋ. But itolu ye a miira nuŋ miŋ ka saŋ nuŋ 2017, 2016. Hani saayiŋ Gambia be wo le ɲaama. Bari nte fee taamalaalu faŋo le ye a gena loŋ de. A somonda kata. Haa, i ye a loŋ de. Bari i ye a loŋ. Wara fo i be tawunte ya. No, I don't know. No, n somonda ŋa la dookuwo la. Because taamalaa jamaa la musoo bi jee, niŋ 2030 siita. Niŋ 2030 siita, i ka a je le i be duŋ na saatee kono, i be dontoroo la. Taamalaa jamaalu bi jee. I can tell you for that. Haa, doolu bi jee. Bari i ye a loŋ. But they should understand ko, kasa. Saayiŋ Gambia jaŋ feŋ wo feŋ daa seleta a buka jii. Lemina kumoo faŋo saa. Lemina kumoo faŋo daa seleta le saayiŋ. I buka use comme ntolu ka tii niŋ coffee miŋ jaŋ. Ntolu faŋo ŋa a loŋ. Kuwolu be kuwolu tiɲaa. So feŋ wo feŋ seleta, A buka jii. But nte ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, I will blame, in that aspect, I will blame, m be musoolu blame la one side la, m be kewolu blame la another side la. I be futuu kaŋ moo le, doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko dookuu maŋ tara i bulu de. Jee, they are not working, to be honest. Anduŋ kewo doolu bi jee le i ka i seneyaa i ma le. Kewo doolu ka a fo i ye ne, m maŋ kayitoo soto de. M be teŋ niŋ teŋ de, i ka a fo i ye ne plain. Moo duŋ miŋ maŋ tara dookuwo la, i ye teerimaa je, ate ka wuli 100 le soto. Ite fanaŋ te wuli 100 soto noo la, because ite keemaa bi jee le, a maŋ tara dookuwo la jee. Fo i ye muɲa that side, wo side-o la. Bari, kewolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le, minnu be taama dulaa, ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ to. I ye musoo futuu, i ye a tu jaŋ, just because of, ite ye a miira ko, haa, wo kotoota le. Ɲiŋ sunku tindiŋolu doolu bi jee le, i be sunjoolu nataali la, i be a kii la i ye. Fo i be lafi la ka kuluŋ tii la faŋo taa ka naa Gambia. No, doolu bi jee le, n ka a bee le fo. Wallahi, doolu bi jee le, sunku doolu bi jee le. I ka i faŋ dadaa le, i ye faŋo be ko waatara niŋ i ye ɲaadaalu faŋo je i be maneeriŋ. No, n ka a bee le fo. Kasa, moo doolu be maneeriŋ siifaa ke niŋ ɲiŋ fenkoolu ye a la ke la. I ka i make-up le, ɲiŋ puudaroolu ke i ɲaadaa la. I ye taa jonkuŋo to, i ye nataali kiliŋ taa pacak i ye a kii i ye. Ite be lafi la kuluŋ tii la taa la ka naa. I ye wuli 100 kii wo ye. Haa, i ka a bee edit. Charles, wolu le ka i maakoyi. I ye a bee edit, fine, fine. Ite ka a miira ko ɲiŋ fenkoo nte. I ye a edit. I ka naa Charles jaŋ ne. Charles, dimbali ma fii. Maa lifin, edital ma lii. A fele. Charles fele sii. Itolu le ka a edit. I ye a edit fo a ye ɲiiɲaa, a tara niŋ ite wo ɲaa je. Hani mama. Hani mama faŋo ɲaadaa fisiyaata wo. No, like, okay, okay. I ka make-up le fo a ye ɲiiɲaa, saayiŋ. Niŋ wo le nataaloo fenke to, ite wuli 100 kii la. Hani de, ite be picture ke, ite de. A futa airport, a maŋ believe. We couldn't believe Gambia airport jaŋ. Because a ka picture miŋ ke a ye, kewo maŋ sii noo, a ye kuloo ke instant. Ka a futa airport, a musoo taa bendo, a ko hani wo te. Ka a kiŋ kari ko wo te. No, look at that. Hani nte faŋo be siiriŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ, ŋa n na filter use. Nte faŋo, kabiriŋ n be n na filter use kaŋ. So, n ɲaadaa keta le ko m be, you know, m be koyiriŋ ne fer fer. You know, no, comme ka filter rek. It's all filter. Niŋ i ye n taaloo ke filter lo Snapchat, i ye naa i koteŋ, i ye a edit koteŋ. Ite baloo, i ka a muta keke. So you understand? Charles, wo le masiiboo ke jaŋ. Kotoo kelu niŋ ɲiŋ futata, ka ɲinnu ka taa jonkuwolu to doroŋ. Anduŋ i ka nataali 100 taa le, janniŋ i ka nataali kendoo soto wo kono. Ɲiŋ sunku tindiŋo. Aniŋ parisoo miŋ ye a loŋ ko i ye i la fenkoolu selendi domandiŋ ko cat, i ye a kii ite. Parisoo miŋ ye a loŋ ko aniŋ sunjoo boyita, niŋ i ye a kata a ka bambaŋ jee ne, ka feŋ soto, ɲiŋ wo. A ka a bee le fo i ye. Kewolu ka a bee le je. Kewolu ka a bee le je. Waati doo ite ka tara i la fuunoo to, i ye a yele, maasi niŋ maasi. So, bari, m be miŋ na. No, a be keeriŋ ne Kasa. Saayiŋ, m be miŋ na. Kewolu miŋ bi jee, wolu le ɲanta hakkiloo tu la, i ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ jaŋ. Wallahi, nte niŋ moolu ka kacaa le, minnu ka a fo nte ye ko, minnu ka a fo nte ye ko, nte niŋ taamalaalu dammaa le ka date. I ka wo le fo. Because, muŋ ne keta? Nataaloo i ka wo le kii. Doolu bi jee i ka fenkoolu le kii i ye. I be a fo la i ye ko, haa, m be i batuŋ kaŋ ne, muŋ tuma le i bi naa. Ite fanaŋ be toolee maa bi jee, i be lafi la kuluŋ tii la taa la ka naa wo moo mane meeroo miŋ be i batuŋ kaŋ Gambia jaŋ. Wo ye a tara doolu bi jee. So, ite be wo kodoo bee tankamoo taa la. Ite ɲanta miŋ dii la i baamaa la, i faamaa la, i la musoo la. I ka a bee kii ate le. Because of wo nataali kiliŋo. So, wo le ye a tinna moo doolu be problemoolu soto kaŋ. Taamalaalu, ali ali hakkiloolu tu, doolu bi jee le niŋ ali niŋ i benta jaŋ i maŋ ɲiiɲaa. Hani ntolu faŋo miŋ bi jaŋ m be ke. Ali fenke, ali tu jee. Alaye Buba. Ha? Ay, i be ali la futuwolu tiɲaa la kenseŋ. Alaye Buba Kasa. Billahi, wallahi, tallahi. Taamalaa maŋ taama dulaa fo i ye hakkiloo tu. Nte be jaŋ ne de, n be suu la de, n maŋ tara jee. Ɲiŋ nataaloo iPhone aniŋ photoshoot. Bari ali ye a loŋ ne miŋ ye ke. Ntolu ka problemoolu solve jaŋ ne. Ntolu la boy ko, a ko n ɲe boy, a ko n ɲe ko. N ka problemoo doolu dadaa jaŋ ne. Bo alifaalu ɲiŋ saatee kono. Italy. A ko n ɲe ko n lafa musu doolu la jaŋ ne, n ko a ye, jumaa loŋ? Nataaloo ke n ɲe, n ko a ye ke. N ko a ye a kanu, a ko n ɲe, n ko a ye bari niŋ n ko i ye ko kana futuu, kana futuu. A ko n ɲe muŋ ne ye a ke i be a fo la n ɲe? N ko a ye jumaa, a ko n ɲe kaa de. A maŋ a loŋ because nataaloo wo le ye a filindi. Bari kana discourage. No, hani de, m maŋ a fo n faŋ ye, kabi a naata. A ko n ɲe muŋ ne keta i maŋ a fo n ɲe, n ko a ye m be a fo la i ye muŋ ne? A ko n ɲe m be a fo la i ye muŋ ne, i ye a fo la, n ko n duwaata a ye, a be a ke futuu ti. Bari kabiriŋ m maŋ futa airport, a taata so kono, a ye wo je, a ko n ɲe ke. A ye futuu maŋ bete. Maŋ bete. So, a ye futuu kuntu. Doolu bi jee le Kasa. I la ɲiŋ kodi kiibaliyaa bee mu ɲiŋ problemoo le ti. Problemoo kodoo miŋ ye a loŋ ko ite ka domandiŋo miŋ soto, i ɲanta miŋ kii la suwo kono, i buka naa a kii completely saayiŋ. Ite ka a kii moo kiliŋ ne. Because doolu bi jee le, musu doolu bi jee le. Itolu ke ɲiŋ tache ɲiŋ, aniŋ ɲiŋ sipa ɲiŋ. Haa, a ye funoo saŋ n ɲe, a kii n ɲe naŋ, haa, ɲiŋ fenkoo, ɲiŋ fenkoo saŋ n ɲe, bii n ka taa Wally Seck le, bii n ka taa. I ye a loŋ muŋ ne faŋo ye problemoolu siyaandi? Aniŋ ɲiŋ divorce fanaŋ, muŋ ne fanaŋ ye a tinna rate ɲiŋ siyaata baake? Taamalaa jamaalu, i ka musoolu je ɲiŋ social media le. Good. N ka wo le fo. N ka wo le fo. N ka wo le fo. I ka musoolu je ɲiŋ social media. So niŋ ite musoo ɲiŋ social media, i maŋ a loŋ ɲiŋ musoo, i niŋ a maŋ ɲoo loŋ. Exactly. Ali benta social media. So, i ye a understand? So, niŋ atolu moo fuloo siita, ali jikoolu maŋ naa taa noo. I ye a understand? Kaatu futuwo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ, kaatu nuŋ to, n ka a ke le nuŋ, mamal. I buka ɲoo loŋ, i ka naa rek i ye a fo i be futuu la, i ye dundi. Bari wo ye a tara nuŋ, aniŋ saayiŋ, kuwolu fatata le. Jamaanoo be a ɲaama le de, bari kuwolu le fatata. Wo time kuluwo be keriŋ. Haa, n ka wo le fo. Wo le ye a fo ko saayiŋ. Alifaalu, let me just tell you the difference. Wo time, kuluwo le be keriŋ. You see? Layin Fati si a diŋolu kuluu noo le. A diŋolu ye naa n yaa, nte faŋo Buuba. Niŋ a ye kuu ke miŋ maŋ ɲaŋ, ŋa a buutee. A ye muru a faamaa yaa. Wo ye a buutee. A ye taa dulaa doo to, niŋ a maŋ a ke kuu, i ye ɲoo understand wo le ɲaama, i ye diŋolu kuluu. Bari, i ye diŋolu kuluu daajikoo le kaŋ. Daajikoo. I ɲanta ɲiŋ ne ke la. Anduŋ i ɲanta a ke la by force le. You should do it. As far as kuu le miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la le, i ɲanta a ke la le. Alifaalu ye diŋolu kuluu nuŋ wo le ɲaama. So, alifaalu bee ye a loŋ ne ko, Lamin Fati la diŋo a ye a kuluu ɲaameŋ, nte ŋa n diŋo kuluu wo le ɲaama. Charles ye a diŋo kuluu wo le ɲaama. Bari Kasa fanaŋ ye a diŋo kuluu wo le ɲaama. Wo le ye a tinna i ye fit soto nuŋ ka ɲoo la diŋolu ɲini. Bari bii, that is different. Dindiŋ buutewo faŋ bota le completely. Wo le mu problemoo ti. Dindiŋ buutewo bota le. Ite la Lamin Fati la kuluu ɲaa aniŋ nte be n diŋo kuluu la ɲaameŋ, a te kiliŋ na. Maybe ɲiŋ si a diŋo bula noo le a ye taa completely. Ate, niŋ somandaa siita doroŋ a ɲaa kuu, wiw. A ka taa le completely. Moo buka a je, moo buka a loŋ a be muntoo le, moo buka a loŋ a be muŋ kuu to. Doo bi jee le duŋ, doo bi jee le miŋ ye a loŋ ko a be a diŋo, niŋ somandaa siita, a ɲanta miŋ bee ke la a ye, a be a ke la a ye, a ye a dandi siloo le kaŋ. Niŋ wo moo fuloolu benta i futuuta, fo problemoo ye tara jee. Ɲiŋ doo dalita ɲiŋ ne la, ɲiŋ doo dalita ɲiŋ ne la. Nuŋ to keebaalu duŋ, i be diŋolu kuluu kaŋ nuŋ, aniŋ kuluuri ɲaa kiliŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ ɲanta ke la a ye ke. So that is the complete difference. Wo le ye a tinna, Islamically, probably dating maŋ beteyaa. But then, janniŋ i be moo futuu la saayiŋ, a loŋ jumaa le mu wo maarii ti. Moo buka baŋ loŋ na de. Bari a loŋ fanaŋ a maŋ ke ko i be a loŋ na moolu le fee, kaari mu jumaa le ti, kaari mu jumaa le ti. A tara i ye a loŋ i faŋo ye, kaari mu jumaa le ti, anduŋ a be muŋ ne ke kaŋ, aniŋ everything miŋ ye a loŋ ko is surrounding that individual puru i ye a loŋ. A bota muntoo le, jumaa le mu a la wuluulaa ti, a la wuluulaa la records mu muŋ ne ti. Ɲiŋ bee mu kuwolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta understand na. Because nuŋ to niŋ saayiŋ maŋ ke le. Nuŋ to ŋa a loŋ ne ko, kaari diŋo le mu. Haa, ŋa a loŋ ne a ka a diŋolu kuluu ɲaameŋ. I ye diŋolu dii ɲoo la. But saayiŋ that is completely different. Wo le ye a tinna puru nuŋ to futuwolu niŋ saayiŋ futuwolu, you cannot compare them. It's completely different. Wo pare saayiŋ moolu believe te le ko. Sako saayiŋ, ɲiŋ saayiŋ, i believe te le ko futuwo, i maŋ ɲaŋ na ka i muɲa, i maŋ ɲaŋ na ka i sabari. So, you know, ko le fo, ka fo, you know, muɲa. So, dindiŋolu tolu, they have this belief, you understand, like, ko, you know, why, m be muɲa la muŋ ne la, m be sabari la muŋ ne la. You know, you understand? Su nekkut kii keneen la, i ka wo le fo. Wala. Saayiŋ wo le be keriŋ, wo le ye a tinna tiɲaaroolu keta. Yeah. Bari daal, m be miŋ fo la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu taamalaalu ti. M bee ŋa a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata. Taamoo faŋ maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata. Let's try, na musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ ŋa i respect. Bari, musoolu fanaŋ, let them understand one thing. I keemaa be taama dulaa le, as far as ite le ye a promise ko i be tara la a ye jaŋ ne, janniŋ a be muru la naŋ. Please try jee. Doolu bi jee le duŋ i ka miŋ ke. Fo ŋa itolu fanaŋ blame de, musoolu. Doolu bi jee le kasa. So, but no, but ŋa kewolu blame miŋ na, n maŋ musoolu blame wo la. On a serious note. On a serious note. But itolu fanaŋ ɲanta i hakiloo tu la le waati doolu. Doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko, kaari futuuta le, i keemaa be Europe le, haa. I bi naa i be i faŋ nakindi la i bala le. You understand? A fo le, haa, i ye a loŋ, semester musoolu bee ka ɲiŋ ne ke. So, ite fanaŋ, i tooleemaa, i be tara wo le to. I be tara kewolu invite la i la side, i keemaa faŋ ka domandiŋo miŋ dii i la, i ka a dii wo kewolu la. Please, niŋ ali ye a loŋ ko, ɲiŋ futuwo, n te a ke noo la niŋ keebaa maŋ tara jaŋ. Kodoo kana i dundi jee, niidiyaa kana i dundi jee, futuwo baŋ. Moo buka a fo futuwo baŋ, but that is the solution. I ye taa i ye futuu doo ye. Bari kayiroo ye tara ali teema. I ye taa futuu doo ye, ate fanaŋ ye taa futuu doo ye. That is the simple thing miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Because niŋ wo nteŋ doroŋ, problemoo le bi naa soto la. You know, ali teema, maloo faŋo ye naa ite faŋo soto, ite miŋ ye a loŋ ko i mu musoo ti. Kewo si tara noo tuluŋo la Europe fo sanji 10, sanji 20. A nene tara a bala. Maybe niŋ a maŋ a fo moo ye, moo nene te a loŋ na a bala. Hani a niŋ musoo faŋo be sitiriŋ, i be a loŋ na ɲaadii? I nene te a loŋ na. So, wo le mu problemoo ti. So, fo moolu ŋa hakkiloo. Niŋ a tara i ka a suutee keelu bala le. Wo le duniyaa, m bee ŋa n koo ko, m bee ŋa n koo, kaatu keelu. Allahu akbar. Allahu akbar. Niŋ a tara, no, but that's the fact. No, bari niŋ a tara i ka wo suutee keelu bala. Musoo duŋ ka suutee a bala, a feeyaata. Haa, i ye a loŋ, musoo niŋ kee maŋ kiliŋ. Ala faŋo le ye n daa. No, no, musoo niŋ kee maŋ kiliŋ, because at least keelu ka bêtise miŋ ke jaŋ, musoolu buka wo bêtise half o faŋ ke. Aniŋ kewo doo fanaŋ bi jee, Buba, Ala mete jaŋ na be de. Kewo doo fanaŋ si ke tu baake, niŋ i be muwaa i be a ke la musoo ye. Feŋolu delete jee de. Haa, ate banna. I ye a mira ali moo fanaŋ experience. No, ŋa explain. This is something, no, a kewo ɲiŋ, dindiŋo ɲiŋ, like, a ye dindiŋo futuu early stage, dindiŋo ye a futuu, dindiŋ early stage le, dindiŋo maŋ ka futuu a ye. A ye dindiŋo miŋ soto, a ye bataa miŋ ke. No, a be buňariŋ. No, ŋa a muwaa ke a ɲeeta, muwaa feŋko, masiiboo bi jee. Dindiŋo ye futuwo baŋ, ka kiŋ kata ba, ka futuwo baŋ na. Because a ye a miira le, like, ka wuluu, a ye struggle miŋ ke, a ye bataa miŋ ke. Ko ye a open, a ye naa kewo ye, kewo be feeyaa la. Kewo te siindiyaa la, a be buňariŋ, ate maŋ tara feeyaa la. Musoo doo bi jee, like, i si i faŋ faa noo wo la. Because nte kewo ye lafita a la de, n maŋ feeyaa kooma. Wo ye naa loŋ ko ite be feeyaa la, Buba. Moo doo bi jee, musoo bi jee, i si i faŋ faa wo le ma. Wo, i ye futuwo baŋ. I ka naa kale fele futuwo baŋ. Hani de, miŋ be duuma i buka a loŋ de. Kewo doo fanaŋ si honest baake de. I ka muwaa, niŋ muwaa ke musoo ye, a fita jee. Wo ye muwaa ke musoo fanaŋ ye fanaŋ, i ka a la muwaaloo haali. Aniŋ Buba ye a ko, a ye a fo ko, yoo, kuluŋ Buba ye i call le. N na buŋ kono bula, ite la haajoo. Buba ye a ko mun, yoo, a mun na Buba, aniŋ mun discuss. So ko ɲiŋ iPhone be keeriŋ, miŋ ye a loŋ ko a ka kii la musoo, jamaa jamaa na i ko le ka. Nte buka moo advice a kii la musoo fo, a ka futuwo baŋ ne. Hey, Jammeh kono, alifaalu ka a fo le, Kasa. Alifaalu ka Jammeh kono, nte ka fula Jammeh, nte ka alifaalu lamoyi. Ibnu, ite faŋo le futuu la, wo jani wala alifaalu lamoyi la ɲe baŋ. A ko, allo de. A ko, Buba, allo. A ti ɲaa be ke la, moo be te, a ko, ɲiŋ te jee kuu ti. Ɲiŋ moo dasi, anga, this motherfucker bastard, musoo ko mun na ka di ba école. A ko, a ye futuwo tiɲaa le. Aduŋ fanaŋ, kewo fanaŋ niŋ musoo futuu, busa neŋ jaŋo. I musoo neŋ, koyaa komoo neŋ. A maŋ ke respect. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko taawul la, a maŋ ke beti de. I be kumoo fo la a ye seneyaa. N ko kewo faŋo maŋ ɲaŋ na musoo baa neŋ na. Ka musoo baa, ka musoo neŋ. Funde kondaa kono. I ke be feeyaa la. Very bad. I ke be feeyaa la. Ale, evidently. Ale, hey, Kasa, kewo si a ke tu de be taawul la de. Ka ale ko le, hey, kudu ŋa i musoo je turn table le, a ye sifa ye duŋ. A ka sele Gambia. I ye a call, i ye a baa neŋ. N na buŋ kono bula. A kana muna turn table yoro de. Ko niŋ musoo sifa duŋ, a kana feeyaa la. Ko niŋ musoo ye pone, a kana feeyaa la. No, nte ka miŋ fo, aha, ɲiŋ kuu important ndiŋo le mu a je. Niŋ kewo fanaŋ ye musoo ɲiniŋ, a ye maaɲoo ɲiniŋ. I be sookowo je. Maaɲoo ka i paree, a ka a ke kewo baamaa ye, wo doo bi jee maŋ a soto, yoo, Kasa beteyaa ɲaa. Buba, kotoo le musoo beteyaa ɲaa. A ka cuboo le kala n ye. A ye koo le ke n ye. I be kewo koto bo ke, i den loo kay. I nafaa te n na. A ye a tara ko webin doo soo kono. Ɲiŋ maaɲoo ye naa naŋ. Mun maŋ ke la. Wo ye a baloo bee doo. Kodoo be nte bulu, kodoo te doo bulu, saayiŋ, sila fanaŋ a ye a ke. Aduŋ naaɲolu be taawul, naaɲolu be soo kono teŋ. Minnu ye a loŋ doo be taawul la. N ko naaɲolu niŋ kotooɲolu niŋ ndokoolu. Bilahi, n ko. Walla taama jamaa la futuwolu baŋ. Bilahi, n na booda a maŋ beteyaa, a la musoo rek boy. I maŋ a je a ye batoo saŋ a ye. No, i maŋ a je like, i maŋ a je like, i maŋ a je a ye luwasoo taa a ye. I maŋ a je a be stay la. Niŋ kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka buŋo taa i la musoo teema, i ka buŋo doo i kodaa i la musoo. Moo fanaŋ, kewo fanaŋ i be buŋo i musoo ye. Niŋ kewo be buŋo taa i la musoo ye. A ko i ko niŋ baadiŋ te stay la, neŋ mane be stay la. But that's understandable, Lamin. Taa si ye miira. No, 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 don't come to that. Kana i la mind tiɲaa wo la. Wo ye masiibo jamaa le. No, no, but don't come to that. But niŋ a ko i ye ko. Niŋ a ko i ye ko. A be masiibo. Hani, hani, no, no, but don't put that. No, nte fee, Kasa. It's normal. It's normal. It's normal. But then, but a be problem jamaa le ke kaŋ de. A be problem jamaa le ke kaŋ de. It's normal. Nte fee, puru ka musoo ke, ka buŋo taa i la musoo ye. That's fine. That's not a problem. Niŋ a tara musoo ɲiŋ be tara wo le to. Puru ka sabati, kewo ye a taa miŋ kamma. Bari jamaa le bi jee a maŋ tara ke kaŋ. Wo le mu problemoo ti. Wallahi, nte ŋa moo jamaa le loŋ ne minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ, i la keemaalu be banta, anduŋ i niŋ wandi kewo le ka i laa buŋ kono. Buŋo miŋ ye a loŋ ko i keemaa faŋo le ka a joo. No, wo maŋ, wo be keeriŋ. Wo be keeriŋ. That is not respect. Anduŋ nte ka miŋ fo wo le mu, the bottom line is, Kasa, miŋ be keeriŋ, ni de, a be keeriŋ ne. Bari saayiŋ taama la, bari saayiŋ, itolu be muŋ ne ke la wo kuwo to? So i lafita i la, bari i ye a loŋ muŋ ne ke, doolu be jee, niŋ i ye a je i buka i baadiŋolu feeyaa jee, i ka i baŋ problemoo le la. N na musoo be feeyaa la, a be a fo la, n be feeyaa la. I ye a understand? No, no, hani moo ko, n ka a fo i ye ko, comme doolu be jee, i ye a loŋ doolu be jee, niŋ i la. No, Kasa, n ka wo le fo. Comme like, musoo se kono le. Ŋa i miss le. A be kuu bee ke la, i be a fo le, n na musoo ye n kanu, ɲiŋ wo ka yamanda feeyaa la. A be miŋ na yoro le. I la musoo la kono ta miŋ ye a loŋ ko i keemaalu maŋ a expect. A te baŋ na. A fo i ye ko, toolewo ɲiŋ sambi a be telefonoo kuntu la, i ye naa. A be a fo la wo doo. Comme n'a fo n ka taa baadiŋ lo, n ka taa sandura lo, n ka taa kulli lo, n be hewo la. A banta online. A be na buŋ kono yoro le ma. Niŋ wo duŋ, an ŋa duwaa. Lamfati, and the other thing is, musoolu ye paree. Ali paree ali keemaalu ye, ali be futuu jamaa le tiɲaa kaŋ, niŋ i keta meeroo ti. Saayiŋ dindiŋolu minnu bi naa kaŋ, wallahi, i niŋ dindiŋ ka beŋ, saayiŋ dindiŋ ɲimmaa siifaa ka wuluu. Dindiŋ siifaa ɲimmaa ka wuluu. Niŋ i keemaa naata, ite be tara, no, i lamoyi doroŋ ŋa diyaamu jee le. Niŋ i keemaa naata, ali funtu duŋo bula, ali paree. Ali keemaa le. Ali paree. Futuu, niŋ i be buŋ kono. Maloo ti jee, sila ti jee. Niŋ i be buŋ kono. Ɲaajaa, moo maŋ ɲaŋ na ka, i maŋ ɲaŋ na ka maloo. Kana kutu. Juma. Ante ma ntelu kutu duŋo la ko. A fo kutu a ko decide. No, no. No, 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 this. A kutu duŋo. Bari Lamfati, nte kabiriŋ nte no, n ye muŋ ne loŋ. A ke paree le. Bari i ye a loŋ, Abdulayi, n niŋ a be maaɲo kuwo le kacaa. It's okay. Paree, ite la paree wo maati. Na barista. Abdulayi. No, bari nte ka tabiroo noo le. Nte maŋ taa. Hey, ali ka mistake wo le to, i lamoyi. Tabiroo. Tabiroo. A buka ke wo to, a buka a bali tabiri konteŋ. A buka a bali. Bisimilahi. So nte ka miŋ fo ali ye, wo le ko semester musoolu. Niŋ ali keemaalu naata, ali feŋ sutuŋolu duŋ buŋ kono, i keemaa ye. Waa doolu kana feŋ duŋ faŋ, i keemaa lemu. Niŋ a fintita banta i dindiŋ meraŋo. Dadi, i be kila i be maɲa la. Niŋ i maŋ joge i be feŋ ke la ɲaadi. Waa doolu kana, na saf si negi. Exactly. Exactly. Na saf. I maɲa, maɲa, jono ye sidi. Thank you very much. Thank you very much. Wo le ɲanta ke la. Because wo le ye a tinna ali keemaalu kana jaŋ waa doolu. I ka lookuŋ 2 le ke jaŋ. I ye taa Senegambia jaŋ, i ye moo je miŋ ye a loŋ ko wo le ke fa. Dindiŋ fa, saayiŋ dindiŋ ka wuluu, wallahi, itolu le ɲiiɲaata keke faŋo. Ali taa ali ye paree. Buŋ kono ali ye paree, ali ka kodoo miŋ dii ali la, ali a spend ali keemaalu kaŋ suutoo. Waati somandaa faŋ i te wuli noo la. A ye saf kende. Haa. So ali ɲanta wo le ke la. Bari ɲiŋ funtu duŋo ali a tu jee. Ali ɲiŋ funtu duŋolu tu jee, i be tara, i ye bo tabiroo la, i be tara sunkandiŋ bo fenkolu, ali wolu tu jee. Hani i be tabiroo la, kuntu keemaa ɲaato, waati wo waati, i ye feŋ sutuŋo duŋ ka kuntu a ɲaato. Daddy. Daddy. Ali wo ke, ali wo ke. No, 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 Mustapha, program be jaŋ. Time o banta le. Kaatu ko. Ali a try la wo ke, kewolu, Gambia kewolu man. Niŋ ko n be continue la, atolu, niŋ ko n be continue la. Ŋa a je le ko n na kewolu bi taa kaŋ futuwo la Senegal. Ali kana, ali muta jaŋ. Ali muta jaŋ, ŋa bambaŋ jaŋ. Bye. Ala baraka, ala baraka, kaatu atolu. Niŋ ko n bi taa la ɲaato, ali be kuu fo la jaŋ, ali maŋ ɲaŋ na ka miŋ fo, ala baraka baake, kacaa diyaata baake le, m be a fo la ko a baraka, atolu miŋ ye a loŋ ko ali be a jiibee kaŋ live K Fatu. Aniŋ n na sponsor, aniŋ n na technical fanaŋ, Charles, Mustapha, Ramatulahi, Sire, everyone, m be a fo la ali bee ko ala baraka baake. Fo lookuŋ koteŋ. Bye, next week, bye bye. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. A keta di? N be jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, kontaŋ. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ na loŋ baalu ye a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Bolong dulaa bee to. 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu dinnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ n lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. Haa, i ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka.